Colèmpang Potè sè mennang. Nomor 15. Cakar Reborn. Zahran Manding Sumenep. Ayo, masih menang. Oh, iya. Aduh, kelakuan Pak Anam di kita ini kok. Nomor ropo-ropo, kajeng ropo-ropo. Ini sampai ketemu nih babak kedua nih. Yang ropo-ropo terus ketemu nih. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Babak kedua golongan kalah. Door to door junior. Kilat Meteor. Haji Solatur, Lega Bangkalan, bertemu King Temor asal Lempang Kote. 3 menit dimulai dari sekarang. Tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, cor! Iya, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 2. Door to door junior, ghâdhuwânna Vicky Putra Hidayat Sama. Sama nomor 5 Alap-Alap, ghâdhuwânna Bu Yuni. Alap-Alap. Pamekasan, bâdâ mungkin bâdâ asal Lempang Mèra. Amoso nomor 8 Jagal Reborn. Ghâdhuwânna Hadi Sandi Sumenep, bâdâ mungkin nomor asal Lempang Kote. 3 menit dimulai dari sekarang. 30. Cor. Ayo, meragukan. Meragukan. Pak Min minta tolong di-print ya. Kalangkong dâ' sè aghâdhuwân Alap-Alap sareng Jagal Reborn. Ngèrèng ongghâ dâ' panggung juri kaangghuy melihat keputusan hasil syuting. Nah, Akmal Panah Merah. Siba. Bangkalan, bâdâ mungkin bâdâ asal Lempang Mèra, amoso nomor 11 Bintang Cendana, Haji Hasan Kulkul Sampang, bâdâ mungkin tèmor asal Lempang Kote. Nèka pangadhep, ngghi. Putri Ayu jân-lajân, guys, satunya, guys, sama Bintang Ale. 10, sembilan, delapan, cor! Iya, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 10 Siba, ghâdhuwân Akmal Panah Mèra Bangkalan. Siba yang menang, guys. Sebagai nomor 15, Bangkalan, Pool A. Nomor 13 kosong, jadi nomor 15, Miguel Kediri. Nomor 13 kosong, nomor 15, Sapu Angin, ghâdhuwânna Haji Rasuli, Nipa. Sampang, bâdâ mungkin tèmor asal Lempang Kote. 3 menit dimulai dari sekarang. Iya, Salèmpang Kote sè mennang. Nomor 15, Sapo Angin ghâdhuwânna Abah Haji Rasuli. Lipa Sabang. Samangkèn nomor 18, amoso nomor 19. Mister Rehan Akbar. Angin Topan. Bâdâ mogi bârâ' asal Empang Mera, amoso nomor 19, Bukan Basa Basi. Ghâdhun Haji Helmi, Tambak Wedi, Surabaya. Bâdâ mogi tèmor asal Empang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan. Col! Col! Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 20, nomor 19, Bukan Basa Basi. Bukan Basa Basi. Helmi Tambak Wedi, Surabaya. Sebagai nomor 22, amoso nomor Ketut Aril. Anak balap. Bâdâ mogi bârâ' asal Empang Mera. Amoso nomor 24, Bintang Pajero Sport. Bintang Pajero Sport. Putri Kades Karpote, Lega Bangkalan, bâdâ mogi tèmor asal Empang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Èngghâ' bâdâ penerus sadhâjâ. Aril penerus Prabu Torjun. Mita penerus Kades Karpote. Kita Andin. Wo. Wah, mau budu, ta' lempa' jadi. Lo ambu kenapa? Ada lo ambu apa? Mereka, 1 menit tersisa sekarang. 61 mundur. 50. Ayo. 40. 30. Awas. 20. Mèra aman. Potè jhughân aman. 10. Aduh, angin, guys. Aduh. Tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, col. Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 22, anak balap Ghâdhâna Ari. 30. Angin, angin. 20. Mèra ongghâ. Col. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 27, judi online, Bos Bisma Sabang, Sabang. Lanjut samangkèn nomor terakhir dari rangkaian babak kedua, golongan kalah full Polo Sinto. Nomor 29, Cakar Ribon. Jagal Ribon. Pandi Sumenep, bâdâ mongking bârâ' asal Empang Mèra. Amoso nomor 31, kosong. Tapi nomor 29, èyoncol kadhibi'. Nah, jadi kalau gue menang, Pak. Cakar Ribon. Sakran Manding Sumenep. Ayo, menang. Salèmpang Mèra sè mennang. Samangkèn nomor 33, amoso nomor 35. Nomor 33, Full Senyum, Ghâdhâna Raditya, Kades Mangga. Bâdâ mongking bârâ' asal Empang Mèra. Amoso nomor 35, Olato. Dhâteng Sutrisno, Kades Nyapan, Dasok Sumenep, bâdâ mongking tèmor asal Lèmpang Potè. Delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Pasti. Cul. Sorry, guys, pajung, guys. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 33, Full Senyum, Gatun Raditya, Kades Mangar, Pamekasan. Lanjut samangkèn nomor 37, nomor 39. Haji Tayyib. Macan Asia. Salèmpang Mèra, amoso nomor 39, Luna Maya Junior. Gatun Bapak Anang Sampang. Bâdâ mongking tèmor asal Lèmpang Potè. Mundur. 50. Macan Asia, Macan Asia, Luna Maya Junior. Dua tim ini sama-sama penghasil sapi handal, ya. Baik Luna Maya maupun tim Macan Asia, cok! Ketat, guys. Iya, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 39, Luna Maya Junior. Gatun Bapak Anang Sampang. Atlet. Haji Fatah Probolinggo. Probolinggo. Salèmpang Mèra. Yocol kadhibi'. Dimulai dari tujuh. Tek guluki yocol, guys. Enam, lima. Oh, ya. Aduh, kelakuan Pak Anam di tayi pokku. Nomor ropo-ropo, kajeng ropo-ropo. Ane sampe ketemu nang babak kedua ini. Yang ropo-ropo terus ketemu nih. Iya, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 42, Satelit Haji Fatah. Satelit Probolinggo. Bintang Lambayu. Bâdâ mongking bârâ' asal Lèmpang Mèra. Ane kaya kal kadhibi', karena pakai 40. Bintang Lambayu. Ayo. Kal kadhibi' 16-0. Cil. Iya, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 46, Bintang Lambayu.